Understand? The only thing, life goes on. And then I think it's the best thing is to follow the footsteps. The example, like I, as I said, I think, yeah, man, we can go on, forget about them, but we cannot forget what they did for us. You understand? So that's all I can say. Leswi Mandela a nga hi endlela swona, a ni kholwi ku kona munhu la nga ta endla swilo swo fana na swa Mandela. Ka siku ra Mandela leri ra siku leri a fanekele a nga lova hi rona, la endlaku 2 years, a va ri tlangeli na nkhensa. Nna ge ke gopola gore mokgalabje wa bo rena Nelson Mandela kwala ka mokgwa e leng gore ka gona, nne ke nagana gore mohlomongwe re no mo direla surprise party-nyana at least, mohlomongwe gwala ka mokgwa gore mo gopolo gwala ka mokgwa e leng gore ile ba molwela tokologo wa rena. Tshwanantse le bona still ba tlo need-a memory wa gore ba irele something, so gore calendar every year e tlo phela e tlala ka di-holiday tsa tshwana le tsona tseo, so go kaone ba e drop, ba se ka mo irela se. My name is Malili. I think gore re ka etsela Ntate Mandela a public holiday. Because gore ke re mo etsetse a public holiday, o ne a le motho a tlhomphegang mo setšhabeng. So re tshwanetse gore le ga a itsamaetse, re šale re mo tlhompha. I'm done. Thank you. Be informed. Read Record.